Mee wat mécht d'Regierung? De Premier huet zwar puer Problemer ugeschwat, ouni awer mat engem Wuert konkret Äntwerten a Propositiounen ze maachen. Puer Beispiller, Zum Klimawiessel hu mer gesot kritt, de Mënsch kann eppes veränneren. D'Regierung ass determinéiert, fir déi Ziler, déi mer eis zu Lëtzebuerg hei ginn hunn, och ze erreechen. Mir halen um Accord vu Paräis fest. Mir sinn um gudde Wee. Mir brauche Konsequenz an dierfe keng Zäit verléieren. Et geet net drëms, eis aus eiser Responsabilitéit erauszehuelen. Mir engagéieren eis heiheem, an Europa an am Rescht vun der Welt. Mir wëllen eng gesamtpolitesch Approche. Dat gëllt fir eng Verbesserung vun den Aarbechtskonditiounen, et gëllt fir de medezinesche Fortschrëtt an et gëllt fir eng besser Liewesqualitéit. 33 Säiten hat d'Deklaratioun, dovunnen 11 Säite voller Flosken iwwert de Klimawandel, fir zum Schluss dann ze soen, D'Koalitioun schafft dofir am Moment un engem Text, un engem exhaustiven Klimaschutzgesetz. Wéi dat Gesetz ausgesäit, wat do soll drakomm, net een eenzegt Wuert. Zum Wuesstum ganzer zwou Säiten, mat Chifferen an Iwwerleeungen, déi jidderee kennt. Zum Schluss vum Wuert dann Konklusioun, Nëmmen eng Äntwert gëtt et op de Wuesstum, Mir mussen investéieren. Jo, mir mussen investéieren opgrond vun deem Klima, opgrond vun deem Wuesstum, dee mer hei am Land hunn. Mir musse Rekordinvestitioune maachen, mee fir et op d'Investitiounen ze limitéieren, fir ze soen, et gëtt nëmmen eng Äntwert, mir mussen investéieren, do gesäit ee jo schonn, wéi wäit d'Regierung vun der Realitéit ewech leit, well et gëtt eng Kuebelbootsch voll vu Problemer, wou mer mussen upake fir der Wuesstumsproblematik ze begéinen, an net nëmmen eng. Diskussioun iwwert d'Fichieren, siwe Säiten, fir zum Schluss ze soen, bis d'Chrëschtvakanz sollen déi grouss Linne vun dëser Reform stoen, ouni mat engem Wuert ze soen, wéi een déi Linnen dann ausgeet. Et ass gutt, Här President, dass d'Oppositioun dee Sujet an deene leschte Méint thematiséiert huet, soss hätt den Här Statsminister gëschter praktesch iwwerhaapt guer näischt ze soe gehat. De Comble vun der Deklaratioun war awer, dass de Staatsminister sech vun all deenen anere Problemer, an en zielt der dann och puer op dovunnen, d'Sozialfro, d'Kohesioun vun eiser Gesellschaft, d'Zukunft vun eise Kanner, d'Prioritéiten an der Bildung, Fuerschungsberäich, d'Gesondheetspolitik, d'Sécherheet, Lutte géint d'Kriminalitéit, Logementsproblematik, Stauen an esou weider, fir doriwwer ze schwätzen, seet de Staatsminister, Fëll méi ewéi e puer Paragraphen a menger Ried an e puer Minutte vun Ärer Opmierksamkeet. A seet da weider, Ech léise mech duerfir bewosst vun deem Modell. De Staatsminister an seng Regierung léisst sech bewosst, fir hei an der Chamber iwwert d'Problemer, déi d'Land an d'Leit huet, ze schwätzen. Dat muss ee fäerdeg bréngen. Mir als adr An ech mengen och déi aner Oppositiounsparteie wäerten sech net dovunner léisen, fir hei an der Chamber iwwer déi grouss Problemer, déi mir hei am Land hunn, ze schwätzen. Fir d'ADR gëtt et vill Problemer a meng Kolleegen an ech versichen am Kader vun dëser Diskussioun iwwer d'Lag vun der Natioun déi wesentlech Punkten hei aus eiser Siicht vun der adr ze beliichten. Mir zéien en Zwëschebilan a froen eis, Wou steet d'Land no 6 Joer Gambia a wou sti mer a 5 Joer, wa mer mat der selwechter Politik esou weider fueren? Ech wäert mech haaptsächlech mat zwee Punkte verfaassen, dem Klimawiessel an der Wuesstumspolitik. Déi aner Punkte, wéi gesot, wäerte meng Kollege behandelen. Zum Klimawandel, Fir d'ADR ass kloer, Et gëtt e Klimawiessel. Dësen entwéckelt sech zu engem Deel natierlech, esou datt de Mënsch näischt dorunner ännere kann. An zu engem Deel ass et de Mënsch, deen dëse Wandel virundreift a verstäerkt. Dëst duerch de Mënsch verursaacht Verstäerke vum Klimawandel muss och de Mënsch op eng vernënfteg a klimabewosste Mooss redresséieren. Dat si mir eis allen a virun allem den zukünftege Generatioune schëlleg. Fir dat ze realiséieren, musse mir esou vill wéi méiglech Leit mat an d'Boot kréien, an net nëmmen d'Leit, mee och d'Betriber an d'Wirtschaft insgesamt. Dobäi dierfe mir kee Spill mat der Angscht maachen, Weltënnergangsstëmmung maachen, de Leit e schlecht Gewësse anrieden, jo esouguer Haass géint anescht denkend Leit ze entwéckelen. Fir d'ADR steet de Prinzip, net duerch Verbuet, Steier an Taxenerhéijungen de Problem unzegoen, mee villméi duerch Informatioun, Bildung, Hëllef, Ënnerstëtzung, Subventionéierung, Leit begleeden an encouragéieren ëmzedenken, an dat Ganzt op eng sozial gerecht Aart a Weis. Mir hunn op nationalem an op internationalem Plang musse mir reagéieren. Op nationalem Plang schéngt d'Fuerschung ons dat Wichtigst ze sinn. D'Innovatioun. Wa mer zréckkucken déi lescht 10, 15 Joer, wat fir en immense Fortschrëtt mer gemeet hunn, well d'Fuerschung Moyene kritt hunn a well d'Industrie an d'Wirtschaft Kadere gesat kritt hunn, mat Ziler gesat kritt hunn, datt se bis zu engem bestëmmten Datum muss bestëmmten Ziler erreechen. A mer konnte feststellen, datt iwwer dee Wee enorm grouss Fortschrëtter gemeet sinn. A mer sinn och iwwerzeegt, datt an Zukunft dee Wee dat de richtege Wee ass, dee mer musse maachen, fir dem Problem hei an Europa an an der ganzer Welt bréchen. D'Fuerschung ka sécherlech net alles maachen, mee d'Fuerschung ka ganz villes maachen. Mir setzen d'absolut Prioritéit op d'Fuerschung a mussen och duerfir, och als Lëtzebuerg, an hei ass och d'Moyene sinn eis ginn, déi néideg finanziell Moyenen zur Verfügung stellen, fir datt eng effektiv Fuerschung ka bedriwwe sinn. Mir sinn awer op der anerer Säit dergéint, datt mer CO2-Zertifikater kafe ginn. Domadder kafe mer eis d'Gewësse fräi, mee mer maachen näischt Fir d'Klima. Et kann net sinn, datt mir soen, ma mir fueren hei esou virun, mee mir kafen eis fräi, dann ass alles an der Rei. Dat ass eng falsch Approche, déi wëlle mir net maachen. Mä genau esou gutt wéi mer géint d'Steiererhéijung, d'Accisen, mir hunn den éischte Mee eng Erhéijung vun zwee Cent gemeet, mir hunn an der Cofibu vum Finanzminister matgedeelt kritt, datt am Mee an am Juni eleng duerch déi Augmentatioun vun zwee Cent de Verbrauch, de Verkaf hei vum Diesel hei am Land ëm 6,2 Prozent zréckgaangen ass. Wat huet dat als Konsequenz? Et ass duerfir kee Liter manner getankt ginn an an d'Loft ausgestouss ginn, mee en ass anzwousch aneschters kaaft ginn. En ass an der Belsch kaaft ginn an déi Camionen sinn awer duerch d'Welt an och hei duerch Lëtzebuerg gefuer a se hunn den CO2-Stouss ausgestouss. Op där anerer Säit hu mer awer eis Leit hei am Land gestrooft, déi musse méi bezuelen, ons Betriber, d'Entrepreneuren an déi kleng Handwierksbetriber mat de Camionnetten, mat de Camion, de ganzen Transportsecteur, déi hu mer gestrooft, déi musse méi bezuelen, de Staat kritt um Diesel manner eran an dem Klima hu mer iwwerhaapt keen Déngscht gelooss. Dat ass eng reng Abzocke gewiescht, déi hei zu Lëtzebuerg, dat ass fir no baussen ze soen, hei mir maachen eppes zu Lëtzebuerg, mee et schéngt wéi wa verschidde Leit vun eise gringe Kollegen D'Klimadebatt géif zu Stengefort ophalen, wann et net hei zu Lëtzebuerg getankt gëtt, mee déisäit der Grenz, da mécht dat eis glat a guer näischt an. Mir verwieren eis och duerfir dergéint, datt mer eng CO2-Steier sollen aféieren. Här President, mir hunn d'CO2-Steier. Wat sinn eis Akzisen um Bensin, um Diesel? Et brauch een se net CO2, et nennt een se Akzisen. Mir hu viru puer Joer hu mer eng Sozialsteier op den Akzisen agefouert. Dono hu mer eng Klimasteier op den Akzisen agefouert. Mee d'Leit dobaussen, déi tanke ginn, mengt Der, wann déi e Liter tanken, da géifen do esou vill ass Akzisen, esou vill ass Klima, esou vill ass Sozial. Neen, d'Leit bezuelen e Präis An dee ganze Präis ass eng CO2-Steier a mir brauchen duerfir keng ze kréien. A wann een dann och kuckt, wat mer hei opféieren, wa mer kucken eis Ziler, déi mer eis gesat hunn, fir d'CO2-Ausstéiss ze reduzéieren, da gesi mer, datt am Fong vun 2011, 12, 13 un bis 2017 ass dat permanent Gefall. An da stelle mer fest, elo 2017 gi mer erëm an d'Lut. Dat heescht, dee Wee no ënne fir un eis Ziler ze kommen, obschonn gëschter den Här Staatsminister gesot huet, mir halen eisen Ziler fest, mä mir sinn am Abléck erëm amgaangen an d'Lut ze goen. Da muss ee sech d'Fro stellen, wéisou mer elo higinn a mer hiewen nach gären d'Präisser nach eng Kéier. Den öffentlichen Transport ausbauen ass eng vun de Moossnamen, déi, meng ech, all Partei ënnerstëtzt. A mer mussen einfach kucken, datt mer den öffentlichen Transport flächendeckend kréien, 7 Deeg. A 24 Stonnen den Dag muss den öffentlichen Transport fueren. D'Leit fuere mam öffentlichen Transport, well e besser ass wéi den Auto, well en ëmmer fiert, well e Plazen huet a well e pünktlech ass. An dat musse mer erreechen, da fueren d'Leit dermat. Mir mussen och d'Hierstelle vu lokale Produkter ënnerstëtzen a mer mussen derfir suergen, datt mer net Liewesprodukten duerch d'ganz Welt transportéieren, fir se dann hei kënnen ze iessen. Eng Fuerderung, déi mer op internationalem Plang mussen duerchsetzen. De Bau vu Passivhaiser musse mer ënnerstëtzen, awer net opzwängen. Et kann net eng Konditioun sinn, datt et Leit mussen se bauen. Et muss jidderengem nach fräigestallt ginn, säin Haus esou ze bauen, wéi hie mengt, datt en am beschten an sengem Haus kann liewen. De Recycling ass Lëtzebuerg e gutt Beispill. Mir hu bal 50 Prozent vun eisen Offäll recycléiere mer, mee do ass och nach Sputt no uewen an do lafe jo och Initiativen, déi mer dreifen. Op europäeschem Plang musse mer eis ansetzen derfir, datt d'Reebëscher musse geschützt ginn. Déi 100 gréisste multinational Konzerner produzéieren 2/3 vun de weltwäiten CO2-Ausstéiss. A wa mer et also international net fäerdeg bréngen, fir deenen e Kader ze setzen, fir deenen Ziler an Datumer ze setzen, fir eng Reduktioun ze maachen, da verléiere mer an der Glafwierdegkeet beim normale Bierger, wa mer zu deem soen, ma du muss hei maachen an du muss dat maachen an du muss do maachen, wa mer um grousse Plang et zouloossen, datt en do weider CO2-Steiss ausgestouss ginn. Hei musse mer usetzen an e Kader an eng realistesch Zäitspann setzen, fir déi virgesaten Ziler ze setzen. Awer och wa mer wëssen, wat mer vu Kobalt am Kongo ofbauen, wou d'Baueren hir Existenz geholl gëtt, wou d'Natur futti gemeet gëtt, de Lithium a Chile, wou Kanneraarbecht ass, oder villméi am Kongo Kanneraarbecht an d'Baueren am Chile, da mussen och déi, deen hei sou op den Elektroauto pochen, deen op Batterië pochen, gläichzäiteg soen, datt dat och dat selwecht ass, wéi wa mer Zertifikae kafe ginn, fir eis fräizekafen. Hei gi mer op d'Käschte vu Bauere, vun Natur a vu Kanneraarbecht gi mer hin a mer kafen do an a mer kucken net, wat mat deene Leit dohanne geschitt. Här President, Zum Klimawandel ee Wuert nach zum Schluss. Klimawandel kann een net vun der Wuesstumsdebatt trennen. All déi Punkten, op déi ech elo an der Wuesstumsdebatt aginn, sinn och Punkte vun der Klimadebatt. An een, deen näischt géint de Wuesstum hei am Land wëllt ënnerhuelen, dee gëtt, ass och net glafwierdeg fir ze soen, mir maachen eppes géint de Klimawiessel. D'adr huet als éischt Partei 2014 d'Wuesstumspolitik op hirem Nationalkongress thematiséiert. De fënneften Dezember 2015 huet d'adr hei an der Chamber eng Interpellatioun gemeet mam Thema Zukunft Lëtzebuerg. All déi grouss Problemer, déi mer hei am Land hunn, sinn eng Konsequenz vun dem Rekordwuesstum. Logement, Mobilitéit, Verwaltungen, déi net méi genuch Leit kréien, sozial Kohäsioun, Renten an esou virun, alles dat si Konsequenze vun deem stramme Wuesstem. Lëtzebuerg huet vun 2013 un, déi dës Regierung ugetratt ass, bis haut am Duerchschnëtt e Wirtschaftswuesstum gehat vun 3,68 Prozent pro Joer. Mee wat bedeit 3,68 Prozent Wirtschaftswuesstum konkret? D'Bevëlkerung, d'Awunner, vun 2013 bis 2019 hu mer eng Joresmoyenne vun 12.817 nei Bierger pro Joer oder zousätzleche Bierger hei am Land. A wa mer esou weiderfueren, si mer am Joer 2050 bäi der Millioun ukomm. Also all Joers 12.817 nei Bierger an der Moyenne op den leschte 6 Joer hu mer hei an d'Land kritt. D'Aarbechtsplazen, an deem selwechten Zäitraum hu mer der 12.468 an der Moyenne geschafft. Déi si vu 5.600 Residenten a 6.400 Frontalieren an der Moyenne besat ginn. De Chômage, De Chômage ass an der Moyenne vun den 2013 op 2018 ëm 364 zréckgaangen. Wann een also elo seet, mir hunn pro Joer 12.468 zousätzlech Aarbechtsplaze geschaaft. An de Chômage ass der, da muss ee soen, nëmmen 364 zeréckgaangen. Da muss ee wëssen, datt een net duerch massiv Schafe vun Aarbechtsplazen de Chômage hei zu Lëtzebuerg redresséiert kritt, well d'Reduktioun vum Chômage am Verhältnis zu de geschafenen Aarbechtsplazen, deen ass bal null. Leider, muss een do soen. Lëtzebuerger, Lëtzebuerger am Ausland, wann ech fäerdeg sinn, kënnt Der d'Froe stellen. Lëtzebuerger am Ausland, och eng Konsequenz vum stramme Wuesstum. Am Abléck gëtt et 75.103, dat sinn déi leschte Chiffere vum Statec, Lëtzebuerger, déi am Ausland wunnen. An eisen 3 Nopeschlänner wunnen der 54.000. 291. An deene leschten 18 Méint, dat sinn déi lescht statistesch Chifferen, ass d'Zuel, déi en an d'Belsch wunne gaange sinn, ëm 580, déi en a Frankräich wunne gaange sinn, 987 an déi an Däitschland wunne gaange sinn, 261 Stéck an d'Luucht gaangen. Also an 18 Méint 1.829 Leit, déi zousätzlech ausgewandert sinn an d'Grenzregioun, oder et kann ee soen, 100 Leit pro Joer wuessen, ginn an d'Grenzregioun, pro Mount wanderen déi aus. Iwwer all déi Froen huet de Staatsminister gëschter Kee Wuert verluer. Mir solle jo esou e schéint Land sinn, esou e gutt Land sinn. Mee wéi ass et méiglech, datt en all Mount 100 Leit mussen auswanderen? Wéi ass et méiglech, datt haut vun deene Frontalieren, déi moies an d'Land schaffe kommen, all siwenten e Lëtzebuerger ass? Dat heescht, d'Lëtzebuerger ginn zu Grenzgänger gemeet, wa mer esou viru fueren. Et gëtt geschwat vun de Staatsfinanze si gesond. Mee d'Staatsschold ass trotzdeem vun 2013 bis 2018 an der Moyenne all Joers ëm 262 Millioune gewuess. D'Logementspräisser, vun datt dës Regierung ugetratt ass, déi si quasi ëm 50 Prozent an d'Lut gaangen, ob dat bei den Haiser oder bäi den Appartementer de Fall sinn. D'Bevëlkerung wiisst D'Bevëlkerung wiisst am Joer an der Moyenne ëm 12.812 an eleng duerfir bréichte mer am Logement 6.000 bis 6.500 Wunnengen, nieft deenen 12 bis 15.000 geschatene Wunnengen, déi eis haut schonns feelen. 12.817 Persounen entsprécht der Gréisst wéi eng Gemeng vun Dikrech zweemol, eng Gemeng vun Nidderaanwen zweemol, Luerenzweiler Gemeng dräimol oder mer missten d'Stad Lëtzebuerg all 10 Joer bäi deem Wuesstum nei bauen. Dat sinn d'Chifferen, déi dee Wuesstum hei mat sech bruechen. A wa laut Leit viru e puer Deeg hu misste virun der SNHBM campéieren, ech mengen, da weist dat d'Spëtzt vum Äisbierg, wéi katastrophal d'Wunnsituatioun hei am Land ass. Den Här Bettel huet bei senger Regierungserklärung 2013 gesot, fir de Problem vum Logement bäizekommen, huet dës Regierung sech vill virgeholl. Kloer ass awer, seet hien, datt mir eis vun dëser Politik en neie Schwong an de Logementspolitik erwaarden. Här President, wenn ech elo kucken, wat déi nei Regierung dann an deem Schwong do fäerdeg bruet huet, da muss ech soen, Den eenzege Schwong, dee mer an deene 6 leschte Joer erlieft hunn, dat war eng Rekorderhéijung vun de Präisser am Logement. Et sief, datt een nach géif en zweete Schwong derniewent setzen, nämlech datt mer a 6 Méint, a 6 Joer 4 Ministere vum Logement haten. Och dat ass e Schwong, dee beweist, wéi dichteg dës Regierung ass. Da gëtt hei geschwat vun de Grondsteier. Mä, Här President, Dir Dammen an Dir Hären, och eng Grondsteier, déi ech erhéijen, ass fir d'Leit erëm eng Steiererhéijung. Et sief, ech géif higoen an ech géif soen, Ma op der éischter Wunneng héije mer se net. A wann eng Famill Terrainen huet, déi se fir hir Kanner wëllt halen, erhéije mer se och net. Datt mer iwwert der Spekulatioun diskutéieren, d'accord, d'accord. Awer da muss een awer soen, déi aner Leit, déi eng Wunneng hunn oder fir e Kand hunn, déi kréie keng Erhéijung. Wann Der dat, da sot dat emol. Dir schwätzt ëmmer nëmme vun, vun der Grond, Grondsteiererhéijung, déi Der wëllt maachen, mee et ass eng Nuance, et ass eng Nuance, weem een eng Grondsteiererhéijung mécht an net, datt een d'Leit erëm, well d'Leit hu genuch mat nëmme Steiererhéijungen an Taxenerhéijungen, soss héiert ee guer näischt an där ganzer Debatt. A wéi wäit d'Spëtzt, a wéi wäit d'Spëtzt vum Äisbierg an der Logementspolitik geet, Här President, dat ass de Projet de loi 72 18, dee mer amgaange sinn an der Finanzkommissioun ze diskutéieren, wou mer virun dräi Joer vun der Europäescher Zentralbank d'Regierung e Bréif kritt hunn. Mir hunn de Bréif zwar net gesinn, mee se huet eis et awer gesot, datt se e kritt hätte, wou déi Lëtzebuerg warnt virun enger Immobiliëblos mëttelfristeg. Mëttelfristeg ass 3 bis 5 Joer. Eis Zentralbank seet zwar an hirem Avis, si giff keng Immobiliëblos gesinn, mee wéi gesot, d'Europäesch Zentralbank huet dat awer geschriwwen. An d'Reaktioun op dee Bréif vun der Europäescher Zentralbank ass da lo dëse Projet de loi. An dëse Projet de loi, deen d'Majoritéit nach wëllt dëst Joer hei duerch d'Chamber bréngen, dee gesäit Konditioune fir, dee Barrièrë fixéiert fir d'Banken, ënner wat fir enge Konditiounen d'Leit nach kënnen e Prêt kréien, wat se mussen un Eegekapital bréngen, respektiv wivill datt se maximal dierfe geléint kréie vis-à-vis vun hirem Revenu disponibel, an dat däerf tëschent 400 an 1.200 Prozent sinn. Här President, wann dat antrëtt, dat doten, da kënnt keen normale Bierger méi hei am Land sech eppes kafen. Da ka kee Bierger, an domadden ass dann déi absolut Faillite-Erklärung hei am Land, wann d'Regierung muss e Gesetz maachen, déi de Banken et net méi erméiglecht, de Leit Prêten ze ginn, da musse d'Leit Entweder loune goen an da ginn d'Loyerspräisser nach méi an d'Lut oder et mussen nach méi Leit auswandere fir en Haus oder eng Wunneng ze kréien. Dat ass de Beweis vun der totaler Faillite-Erklärung vun dëser Regierung. A wéi gesot, dëse Projet soll dët Joer jo nach an d'Chamber kommen. Mir hoffen net, datt en an där doter Form an d'Chamber kënnt, well da kann en normal Mënsch an och Leit, déi e beim Staat schaffen a relativ vill verdéngen, déi kënnen sech hei an dësem Land keng Wunneng méi leeschten. Här President, en anere Problem, deen den Här Statsminister och net kennt, Ech weess net, wéi dat ass, wou hie wunnt, wou hie fiert, mee déi aner Leit sti permanent am Stau hei am Land. D'Stauen, déi gi vun Dag zu Dag méi grouss. Mir hunn hei am Land, hunn ech Iech gesot, Oh Här Bettel, 't ass net fir de Geck mat den Leit ze maachen, déi am Stau stinn. Also ech mengen, ne, 't huet net jiddereen eng blo Lut um Auto. Et huet net jiddereen eng blo Lut um Auto. Déi meescht Leit sti virun enger rouder Lut oder am Stau. Här President, mir hunn hei am Land, hei am Land hu mir all Joers 12.800 zousätzlech Bierger, déi mer kréien. Et ass de Moien hei ugeklongen, wenn de Wuesstum vun de Bierger näischt mat dem Wuesstum vum Land ze dinn huet. Dach, et muss ee kucken, wéi vill Aarbechtsplaze schafe mer. An et sinn déi Aarbechtsplazen, déi déi nei Leit an d'Land bréngen, well et kënnt keen hei an d'Land, fir brong ze ginn. Déi Leit, déi hei an d'Land kommen mat hire Familljen, déi kommen, well se eng Plaz hei kréien. A wa mer esou vill, bal 13.000 nei Aarbechtsplazen am Joer zousätzlech schaffen, da bedeit dat automatesch, datt och esou vill Leit weider an d'Land wunne kommen. An dat anert sinn esou vill Frontalieren, déi weider an d'Land kommen. Mee dat ass d'Wuesstumsdebatt, dat ass d'Resultat vun der Wuesstumsdebatt. A wa mer 12.800 Leit weider an d'Land wunne kréien, a 6.300 Frontalieren all Joers weider kréien, dann hu mer all Joers 19, 20.000 Leit, déi sech weider an dësem Land beweegen. A jidderee beweegt sech. Deen ee kënnt vun der Maternité u beweege se sech heem, wa se an d'Schoul, an d'Crèche ginn, se gi schaffen, se ginn an d'Vakanz, se gi bei d'Frënn, egal wuer, all Mënsch beweegt sech. A mer hunn also 20.000 Leit d'Joer weider am Land, déi sech hei beweegen. Da schwätze mer net vum Transitverkéier. Ech si gëschter no der Debatt heem gefuer um 4 Auer. Ech hu fir 11 Kilometer fënnefvéierel Stonn gebraucht. Ech hunn dat net eng Kéier, Här President. Ech war och keen Huelen ënnerwee. Ech war permanent am Stau. An et war och keen Accident ënnerwee. Et war e ganz normalen Dag. An och de Moie fir heihinner ze kommen, déi meescht Caféë waren dunn net op, war also och keng Versuchung do, datt ech en huele war. Och de Moien hunn ech 45 Stonn gebraucht, fir um 9 Auer hei an der Chamber ze sinn. Gëtt och e Bus, dee vu Fréiseng an d'Stad An fiert? alleguer déi, an alleguer déi, Mä ech, ech hoffen, datt ech kee Grénge méi mat engem Auto hei an der Stad gesinn. Ech hoffen, datt ech kee Grénge méi mat engem Auto gesinn. Ech géif mol net mam Bus kommen, Madame Lorsché, well och dee verbraucht Energie. Ech géif Iech roden, Kommt mam Vëlo! Kommt mam Vëlo! An och wann et reent, dat däerf Äech als Gréngen näischt ausmaachen, dat ass bestëmmt gesond. Fuert mam Vëlo a mat soss näischt, oder gitt ze Fouss. Awer kommt net a schreift deenen aneren Leit eppes vir an Dir kommt selwer mat den Autoen heihinner. Ech hunn déi lescht Kéier gekuckt, do sinn Är dräi Minis-, dräi gréng Ministere vum Kierchbierg, déi waren allen dräi hei an der Chamber. Do stungen hir dräi Dingschtween hei virun der Chamber. Ech hu gesot, dat kann der net sinn! Déi missten da mat engem kommen, mam Vëlo kommen, mam Tram kommen oder ze Fouss. Nee, déi si mat dräi Autoe vum Kierchbierg hei an d'Chamber komm. An 't ass mer och gesot ginn, d'Madame Dieschbourg, déi huet de Busarrêt zu Iechternach bal virun der Dier, déi géif, misst da moies mam Bus an d'Stad kommen. Nee, do fiert en Regierungsauto op Iechternach se sichen a bréngt se an d'Stad. Mee fuert da mam Vëlo a schreift net deenen anere Leit vir, se solle mam Vëlo fueren an Dir loosst Iech mat décken Autoen duerch d'Land kutschéieren. Här President, d'Stauen, d'Stauen ginn all Dag méi grouss. An och dat ass Klimapolitik, och dat ass Klimapolitik, well wann Zéngdausende vun Autoe am Stau stinn, déi stoussen och CO2 aus. An et ass och en ekonomesche Problem. Déi Leit vun den Entreprisen, d'Camion, d'Camionnettercher, déi stonnelaang am Stau stinn, mat de Leit a mam Material, dat muss ee bezuelen. Dat bezilt de Client, de Staat, egal ween. Dat ass also och en ekonomesche Problem, well d'Leit hei am Land permanent am Stau sinn. En anere Punkt ass de Landverbrauch. De Landverbrauch ginn an der Moyenne 7,3 Quadratkilometer d'Joer verbraucht. Dat sinn 1.000 Fussballsterrainen, déi mir d'Joer zoubetonéieren hei. 1.000 Fussballterrainen! Dat ass esou vill wéi d'Gemeng Schëffleng, déi mer all Joers zoubetonéieren, oder Koplescht oder Rëmeleng. Esou Gemenge ginn all Joers hei am Land zoubetonéiert. An da geet et eis esou gutt. Et geet eis esou gutt hei an deem Land. Den Aarmutsrisiko ass, zënter datt Gambia ugetrueden ass, vu 15,9 op 18,7 Prozent oder all Joers ëm 0,7 Prozent an der Moyenne geklommen. E räicht Land wéi Lëtzebuerg, wat sech bretzt duerch d'ganz Welt, wéi gutt datt mir sinn, wéi fein datt mir sinn, wéi räich datt mir sinn, dee léisst et zou, datt praktesch 20 Prozent geschwënn vun eisen Awunner ënnert der Aarmutsgrenz leien. Kee Wuert hu mer gëschter dovun vun engem Staatsminister héieren. Da gëtt iwwert d'Rente geschwat. D'Rente gëtt gesot, mer hunn 19 Milliarden Reserven an dat si 4 an eng halleft Joer d'Joresdepense. Mee vun där anerer Säit vun der Medail gëtt net geschwat, datt mer awer och déi Reserven hunn, well esou vill Leit an de leschte Joren hei an d'Land schaffe komm sinn a Beiträg bezuelt ginn. Et gëtt net gesot, datt mer fir eng Pensioun mussen zweeanhallwen Aktiver hunn. Mir hunn am Abléck 450.000 aktiv Leit am Land. A 40 Joer sinn déi alleguer an der Pensioun. A wa mer beim System bleiwen, 450.000 mol 2,5, da musse mer a 40 Joer iwwer 1,1 Millioun Aktiver hunn, fir deenen hir Pensiounen ze bezuelen. Do liicht et der all kloer Mënscheverstand an, datt dat net kann opgoen. An awer gëtt refuséiert, fir iwwer de Problem ze diskutéieren. Et gëtt am Fong dohinner gestallt, Maacht Iech keng Gedanken, mir hu Reserven, esou vill, et geschitt näischt. Dat ass eng kuerzrichteg Politik. Do kuckt eng Regierung just op den nächste Wahltermin, mä e kann net heihinner kommen a soen, mer mussen eng Politik maache fir déi nächst Generatiounen, well dat doten ass déi gréissten Hypothéik, déi mer den nächste Generatiounen operleeën. Den Energieverbrauch, Waasser, Stroum an esou weider. Wa mer dann héieren, datt d'Regierung hei gëschter offiziell e Bekenntnis vis-à-vis vu Google gemeet huet, mee och eise Kolleeg François Bausch huet a sengem Simmer-Interview am Lëtzebuerger Wort gesot, de Journalist huet em gefrot am Zesummenhang vu Google, Theoretisch könnte Luxemburg sich zurückziehen. Den Här Bausch huet geäntwert, Bei Google fände ich das falsch. Wenn wir das Datenzentrum nach Luxemburg bekäme, wäre das ein gutes Signal. Es wäre ein Fehler, ausgerechnet bei Google einfach Nein ze soen. Här President, Här President. Et ass mir zougedroe ginn aus relativ gudder Quell, datt den Energieverbrauch, dee Google bréicht, datt deen extrem héich wier. Et ass mir eng Zuel genannt ginn, déi ech net wëll heibannen nennen, well ech einfach der Iwwerzeegung sinn, se kann net stëmmen, esou héich ass se. An duerfir géif ech, Här President, den Här Statsminister froen, datt hien eis soll moar an senger Äntwert soen, wivill Stroum Google gefrot huet a wivill Prozent dat vun eisem nationale Stroumverbrauch ausmécht. Ech mengen, da brauch ee keng Chifferen an d'Welt ze setzen, wou ech mengen, se géifen net stëmmen, mee da sinn d'Chiffere kloer. An dofir hätte mer gär, datt d'Regierung eis soll ganz kloer soen, wéi vill de Stroumverbrauch ass, dee Google ugefrot huet a wou d'Enovez elo amgaangen ass ze kucken, wou se en hierkriegen a wéi se en och op de Site solle kréien. Iwwert d'Jugurtsfabrik ass guer näischt gesot ginn. Mee hei gëtt e Waasserverbrauch gemeet, wou ëmmer gesot ginn ass, wéi d'Stad Diddeleng. De Wirtschaftsminister Här Schneider huet gesot, jo dat ass nëmmen an enger éischter Etapp, an enger éischter Etapp brauche mer nëmmen d'Hälschent dovun. Jo, eng éischt Etapp. No enger éischter Etapp kënnt eng zweet Etapp, soss bréicht et jo keng éischt Etapp ze ginn. An da si mer awer bei dem Waasserverbrauch. An dann huet d'Madame Ministesch Dieschbourg eis jo och confirméiert, datt mer amgaange sinn, aus der Musel elo versichen, Drénkwaasser ze maachen. Mir mussen eis d'Froe stellen, Mir hu keng Energie méi, mir hu kee Waasser méi, an awer setzt déi Regierung hei weider op stramme Wuesstum mat all sengen negativen Konsequenzen. Iwwer d'Sécherheet ass kee Wuert gefall. Anscheinend ass alles sécher hei. Wann ech awer elo héieren, wat op der Stater Gare ass, wat zu Bouneweg, wat zu Esch ass, wat op anere Plazen am Land ass. Mee d'Sécherheet ass fir dës Regierung kee Problem. Ech hu mer d'Fro gestallt, Här President, Firwat hu mer iwwerhaapt deen zweete Prisong gebaut? Well wann d'Sécherheet an den leschten 8, 10, 20 Joer elo net klëmmt, da hätt et jo misste mat deem enge Prisong duergoen. Firwat baue mer en zweete Prisong, wann alles d'selwecht ass wéi et war? Wat musse mer maachen, fir aus där Wuesstumsfal erauszekommen? Mir mussen an Etappe virgoen. Dat Éischt ass, de Leit d'Wourecht soen, de Leit och déi negativ Konsequenze vum stramme Wuesstem matdeelen an net alles positiv duerstellen. D'Renten ass an der Rei, d'Finanze sinn an der Rei, et ass alles an der Rei an a Wierklechkeet ass et net an der Rei. Och net ëmmer als Schlaraffenland duerstellen. Selektiv virgoen, zum Beispill bei der Sozialpolitik, net mat de Strenz iwwer d'Land zéien, vläicht och léieren ze verzichten, e bësse manner kann awer vläicht méi Liewesqualitéit bedeiten. Fir datt d'Akzeptanz bei de Leit entsteet, datt mer net einfach esou weidermaachen, weider wuessen. Mir hunn och gesot, et kann een e Referendum maachen, wann een eben doduerch giff erreechen, datt jiddereen am Land misst iwwert d'Fro schwätzen, sech mat der Fro ausernanersetzen, datt kontradiktoresch mat der Gesellschaft géif diskutéiert ginn an datt een net einfach kann ëmmer nëmme higoen, eng schön Malerei maachen, mee de Leit d'Wourecht soen an da kënnt eng kontradiktoresch Diskussioun raus. A firwat hu mer Angscht virun de Leit, fir deenen hir Meenung ze soen? Zweetens, wa mer zur Asiicht kommen, datt mer net kënnen esou weiderfueren, dat ass den éischte Schrack, mee déi Asiicht ass dann net, zumindest um politesche Plang, iwwerall ukomm, da musse mer eis als Gesellschaft eens ginn, datt mer net onendlech wuesse kënnen. Da musse mer eis zesummesetzen, d'Politik, Experten, Vertrieder aus der Zivilgesellschaft, Sozialpartner, fir zesummen no Weeër ze sinn. Et däerfe keng Tabuthema ginn. Mir mussen definéieren, wéi eise Wuesstum, well mir brauchen och an Zukunft Wuesstum, wéi eise Wuesstum soll ausgesinn, fir esou mann wéi méiglech Energie, Ressourcen, Landverbrauch ze verbréngen, fir awer op där anerer Säit ze kucken, datt mer als Land an engem Kader wuessen, dee mer och kënnen dirigéieren. Här President, dann eng direkt Moossnam, dat ass eng Impaktstudie. 2015 bei eiser Interpellatioun hei ware mer eis heibanne bal eens, géif ech soen, datt een an Zukunft ëmmer misst Impaktstudie maachen, fir ze kucken, wéi e Betrib, deen an d'Land kënnt, wat deen u positiven an un negative Konsequenze mat sech bréngt. Mee et ass net gemeet ginn. Lo héieren ech an engem Interview, datt déi Gréng soen, se wiere sech eens gi mam Wirtschaftsminister, datt zukünfteg, se hunn also direkt Goodyear, Google an d'Jugurtsfabrik hu se mol direkt ausgeschloss, datt an zukünftege Projet soll. esou eng Impaktstudie gemeet ginn. Déi muss gemeet ginn an se muss transparent gemeet ginn, déi muss novollzéibar sinn an d'Parlament muss och Asiicht an déi Etüde kréien an och op d'Resultat vun deenen Etüden. Här President, ech wëllt schléissen nach mat engem Zitat vun eisem Här Statsminister, wat en 2016 an senger Deklaratioun zur Lag vun der Natioun hei gemeet huet. Den Här Statsminister sot 2014, also am Ufank vun dëser Regierung, Mir sinn un de Limitten. Wa mir et net fäerdeg bréngen, eise Wirtschaftswuesstum, eis Siedlungspolitik, eis Mobilitéit, eisen ëffentleche Raum besser a méi nohalteg ze organiséieren, da si mir ganz geschwënn an enger Saakgaass. Haut stelle mer fest, no 6 Joer Gambia, mir sinn net nëmmen an der Saakgaass ukomm, mee mir sinn um Enn vun der Saakgaass ukomm. Dës Regierungserklärung vu gëschter ass de beschte Beweis. Si huet sech esou unhéieren, wéi wann dës Regierung um Enn wier. Keng Äntwerten op Propositioune fir Léisungen zu grousse Problemer. E Staatsminister, eng Regierung, déi sech dervu léist, fir hei an der Chamber iwwer all dës Problemer ze schwätzen. Här President, e Staatsminister ka sech net dervu léisen, fir hei an der Chamber iwwert d'Problemer vum Land an de Leit ze schwätzen. Hie ka sech just vun senger Fonctioun als Staatsminister léisen. An dat wier dat Bescht, wat dem Land kéint geschéien, wenn hien a seng Regierung géifen zeréckzéien, sech giffen demissionéieren an de Wee fräi maache fir de Neiwahlen. Well nach, jo, Dir laacht, vill Leit am Land, vill Leit am Land laachen net driwwer, déi kënnen, déi kënnen den Dag net erwaarden, wou dës Regierung ënner, well nach 4 Joer, well nach 4 Joer Gambia, Här President, kënne mer eis einfach net méi leeschten, Dir kënnt en net well erwaarden, dann mee huet d'Leit si Gambia frou, datt se dëst fir esou laang Land fir Iech verschount verluer. bleiwen.